ត់បានតែគួរអត់ឲ្យធំនេះអូខេឥឡូវស្វាគមន៍យុថ្មីបាទគេចាប់ផ្ដើមលេងបាទមកកាន់ channel បាទទេ Mr. កូនណាបាទឥឡូវយើងមានគូគីឡូ3ស្មើលំដាប់ស៊ីមរៀបបាទដោយឆ្មាត់អ៊ូចាប់ដៃគូជាមួយនឹងឆ្មាត់ស្នាបាទមានមេប៉ះសេបាទលេងតតល់ជាមួយនឹងឆ្មាត់ភីបាទនេះភីលេខ11នេះបាទហើយនឹងគូបាបាំងខមុកនោះហើយនឹងពេតប៉ះសេម្នាក់បាទគីឡូនេះសាក់គីឡូធំធំឯងបាទលំដាប់ស៊ីមរៀបបាទលេងបានជួគេបាទគូនេះបាទឥឡូវយើងចាំមើលទស្សនាទាំងអស់គ្នាបាទតែវាជក់ចិត្តប៉ុណ្ណាឥឡូវសវិចេញវាឆ្មាត់ភីបាទឆ្មាត់ភីលោតហើយបាទលោតមួយឆ្មាត់អ៊ូដកស្អាតឆ្វេងវាស្នាលេខ1ឆ្នេរខ្សាច់ស្នាស្រុកខ្មែរបាទវាស្នាបាទឆ្នេរខ្សាច់ស្រុកខ្មែរបាទអូណាស់បាទមកគ្រប់នេះពីលើឆ្ងាយឆ្ងាយយងចុះមកក្រោមបាទអូលោកពងរៀបកលែងបាទរៀបកលែងប្រលូតបីហែហែដើម្បីដាច់បាំងបាទមេនេះគឺកំពូលប៉ះសេបាទពេលនេះគឺជួបកំពូលប៉ះសេដូចគ្នាបាទហើយឆ្មាត់ភីនេះមិនសូវបានលេងទេយូរលេងដល់តែល្អបាទគោបាបាទកំពូលបាំងកំពូលវៃបាទឆ្មាត់អ៊ូកំពូលម៉ាត់វាស្មាលេខ1ឈ្នះខ្សែសុខខ្មែរគោបាអូវៃខ្លីៗតាក់ពលាស៊ីបាទហើយបាទអាឡូវទុកសូនស្មើហើយបាទសាគ្នាបាទគូនេះធំណាស់បាទមានលេងសើចបាទទឹកលីក៏ច្រើនដែរបាទគូនេះមិនក្រ200,000ទៅ300,000នេះបាទមកហើយបាទបែមួយស្រាលស្រាលវិឆ្មាត់ភីដាច់ឆ្មាត់ម្នាក់ហើយបាទបាំងធំណាស់ភីចាប់បានកែគោបាលើកឡើងឡើងឆ្មាត់ភីបានពងនេះជាប់បាំងដូចគ្នាបាទអូណាស់បាទឆ្មាត់អ៊ុកចាប់ជាប់បាទអូណាស់បាត់ត្រាំវាឆ្មាត់ភីវៃត្រាំវាមកស្រាលស្រាលជាប់ណែនបាទអូមែនទេបាទឡូសវីចេញពីវាសនាបាទវីចេញពីវាសនាមកទៀតណាពេលមួយប្លោះដាល់ស៊ីទេពេតក្តោបក្តោបគោបាបើចំបាំងទៀតទៅបែកបាទអូណាហើយបងសំដានអ្នកទាំងអស់នេះពេញចិត្តនៅវីដេអូមួយនេះបាទសូមជួយចុច like វីដេអូនេះម្នាក់មួយផងបាទជួយ comment មកបាទមានចំណុចខ្វះខាតអីបាទជួយ comment ផងបាទទៅទៀតបាទមាត់ភីទេមួយទៀតស៊ីទេមេក្តោបក្តោបឆ្មាត់អ៊ុក3មកលិចល្អណាស់បាទលោះបាំងបាទបាយប្លោះកដាលល្អមែនទេមកគ្រប់មិញធ្ងន់ណាស់បាទឡូវមកទៀតបាទទេមួយទៀតកូបាពេតចាប់ឡងឡងទៅលើស្អាតមែនទេមកកូបាបាយចំបានឆ្នាំអ៊ុទៀតយកបានមេកែវវាសនាវាសនាបោះអត់ទីទៀតអូកូបាទៀតមួយទៀតចេញក្រៅបាទដៃឆ្មាត់អ៊ុបាទស្អិតទៅស្អិតមកបាត់ល្អណាស់បាទឥឡូវយើងទស្សនាជាបន្តបាទសវិចេញពីខាងឆ្មាត់ភីបាទទះមួយដកស្អាតមេចាប់ចុះដាច់បាំងបាទលិចភ្លឹបបាទល្អណាស់បាទកូបាតាមឆ្មាត់អ៊ូមេផលិតមកក្រោយវិញដាច់បាំងអស់លេងបាទមកគ្រាប់នេះបាទដាច់ចង្កេះបាទអូណាមេចាប់លងជាប់បាទអូគេប្រាប់ហើយថាមកគ្រាប់ទៀតអត់ឲ្យទេបាទមកគ្រាប់ទៀតបាទជាប់ពេកបាទលើកនេះគេលើកលេងឲ្យបាទទៅមួយទៀតថៃមកកែវាចូលឲ្យបាទពងឲ្យបាទពងនេះជាមើលវាស្នាដេញពីក្រោយមេវាយទៅលើកាត់ជាប់ទៀតមាត់ភីលិចផ្លាប់បាត់អូណាស់បាទកងជកងបាទឆ្មាត់ភីនេះបាទចាំមកខ្ញុំដាក់ slow motion ឲ្យមើលបាទខ្ញុំធ្វើ slow motion ឲ្យមើលយឺតយឺតរូបភាពយឺតឲ្យមើលមកលើទស្សនាជីវិតបន្តមកហើយបាទឆ្មាត់ភីបាទលោតទៅទៀតហើយ
tiếc mũi thầy với tư tiệm bê vào đây bà con ra nó chua liền mấy gì vậy cãi chập được rồi Vishna tiếc mũi block đá lót gì đây bê đã mới chơi anh hay đánh bay vào đây hay nhưng hay men mà lập tức coi bà lâu mũi số này bà tơm ban mặc rồi bà với chiếc đồng thì bà ô ba tiết bê cái long long sát chúa băng cái chúa băng cho mặt ốc mới đây rồi bà thông na bà pi bà lâu pi bà pi xôn bà lâu tức xa chi bằng tao bà tức xa tiêu môi ọt xì tê đạch mặt môi mặt kia lực cô ba mắt tiết lo nó là mặt lịch bà thế là tôi sẽ chỉ bàn to và vì tranh bị mặt phía rồi đây té môi ra ra mặt ung chập sát mì cái đó bao mặt ung rui rui ô cho mặt mặt phía mà đó là bàn phong ở đây việc bỏ môi cho mê tiết ô hô ọt đo tiết vậy tranh ra mà phân tục ai mà mặt phía vậy và bỏ tới cho mà mẹ yêu bán cho mặt ung bằng một khai chứ khai sao nào vậy chênh với đôi bạn là một tục bạn tục là tập phó cứ mùi tôn nâng phì bạn màu tiết đây bạn thế mùi tiết trái chênh cao bạn lời mô tiết bà Vishna bà đi mùi đồ bà trong cô ba sát Vishna ô tiếp ná mày ở hiên châu bà bà tiếp cô ba về cơ đi bà bỏ bà rồi sẽ đi trên đi sang tiếp bà mùi ơi đầu tiên là bà tia môi sát chuyên cô ba ta băng lộ bờ coi bà bờ băng coi bà Việt Nam với Thái hoạt liên thế bà liên mặc rộp ní bà mặt phía lưu tử vây trọ bà ta rồi tôi sẽ nói chuyện to bà mặt phía bà thế á mỗi chanh tiết bà to dù vây trọ ná bà bày bún bà lấy bà to dù vây bà là tập hợp cứ pi mũi đồn đó bằng đi trên thị trấn na để mũi sẽ trăng cô ba chặt sát ô trăng lên pi pa ba lên pi pa ba mặt si tê là quăng bay ba bay ai bay bay mũi để mũi tiếp lạc đạo si tê ba mặt phía bò hai ba lấy cho mặt úc vào là tôi sẽ nói chuyện to vào kia cái bay thay nữa vào té tiết vào to dưới bùn đông cướp chụp này vào màu gì đấy té mũi ô chặt gì thay với snap ban vào bay bay được ra buôn đấy vào buôn tôi là mũi vào on à snap đấy vào để mũi trên này sai rất không may nó còn chặt đây cùi mũi mặt chơi vào chơi xin riêng mà chơi mặt thông mà bị cua đấy mà xin riêng pin đấy vào đây mặt chơi lấy đi cho tôi một bay nhé vào snap té mũi tiếp lock đã chặt bay bay cái ban đấy quăng hai vào
5 บาทแล้วตัวเตี้ยเตี้ยมือเดียวกระด้างกระด้างเดียวซีเดียววิสนาไปไทยรอนะบ้างปองผมมวยบ้างปรำมวยมวยบ้างวิสนาไปใบบาซีต้องใบบาบ้างรอนะบ้างเลยตัวชนะจะเป็นต่อเดียวบ้าง เดี๋ยวมือเดียวลองสะอาดโกบ้าโกบ้ามาถ่วงนะแบบเมดูมันเนี่ยไอ้บ้า เก็บไปตรางเวียกระโชกเซตรองแต่กันเก่งป่ะเราจะชนะจีบมันต่อป่ะอ๋ออ๋อเลื่อนดูแพ้ป่ะอบก็โจลสนามมวยเลื่อนตัวเองป่ะตบจ้วบป่ะมวยเทียดไปไปเลยป่ะอ๋อหน้ามาชนอุกป่ะ นั่งว่าก่อนก่อนเตี้ยมือเทียดก็นั่งอัดฟิล์มโอ้มือไฮวะเออบอสซี่ได้วะไฮดอกไพร์มาเตี้ยคนไหนตาดีมีอะไรมีเนี่ยปลาเซฟเซ่ชื่อเทียดเลยมาเตาเดียวอัดมาเทียเตี้ยมวย ออกซีเต้บ้างโจลสนอเป็ดล้อนะบ้างเย็บเตี๊ยบบอกบัดลิกล้อบ้างควงให้บ้างเราปีก็ลงกุ้งมวยบ้างปีกุ้งมวย เตี้ยมือเทียดหลอกได้หลอกซีเทียบหลอกนะครับทุกท่านวิสนาบ่ไฮได้สดบ้านมีนาโจลเทียบเอลองกัดพวกพวกนั่งจูบเอฟด้านนี่มุกบกก็ได้ก็รอได้ก็เลยวิสนาเทียบไทยก็ได้เทียบใส่ตรองจำกูบ้างกูบ้าก็ได้เลียนเออวิสนาอัดดอลลี่บ้าง เตี้ยจอลเทียดวะออดบานฟองเทียดวะเตี้ยมันมากระดมเตี้ยมือเทียดโอ้หมัดใส่ตรองวะเตี้ยเตะเปลี่ยวะ เราวิสนามด้วยมาไทยด้วยมาเดี๋ยวมือเทียดจอมมาเพียเปิดไกลวันสั้นนะไปลอนนะว่าชมาอุกัดน้ำแต่กัดอัดบอลวะกัดเตอร์ด้ามแต่อัดอ้อยมาเพียดด่าตัววิลเลอร์ด้วยมาเราสบีจะมีชมาเพียเราจะพอดูปีประมวยด้วยมาเดี๋ยวคลางคลางเตอร์ไปเอามวยได้ชมาเนี่ยสะอาด จ้อบ้างมาทมนะบ้าโอ้โหมาครัวนี่มาดึงเจียงเพียบ้างโกบ้าจับมาครัวนี่มาอ๋อน่ะเราไปตัวก้อยบ้างเบย์บ้างเบย์ตัวนึงประมวยบ้างมองกระไรเตะมือจิบล็อกได้ล็อกซีเต้บ้างเตะได้ชัดมวยบ้างชัดอุก ออดชลองเต้บ่าละไอ้บ่าเราปวงบ่าบูนบูนประมวยบ่าชมาเพียเธอบานอ้อบ่าตะปีโดตีตังไปสบายบ่าเธอบานอ้อบ่าตามจิตตัวนะยิงดีดีตุสนาจีบันต่อบ่าวิจิงบิชมาเพียเธอได้บ่าโอ้จังกระช้ายบ่าปอบกันอ้อบ่า เรามองดีว่าเตะมือเดียวโอ้ไก่บานสะอาดโอ้บอกมือจอมวิสนาควงให้บ่า
liên tiếp ạ. Ở xin tiếp. Ba kẻ bạn sát bỏ lịch hả? Ở bạn phong tế bạn không phải bạn phong tế và bác sẽ liên mà. Ba. Lạ tiết bà thật ốc bà. Quang ai bà tông pram bà. Pram bà mùi bà. Tôi sẽ là chiếc bình to bà. Tạm chiếc to nè. Kế mùi tiết. Má lọ nà bà tèo. Vì hơi chênh mà chênh bà thèm mà chả am bà. Chủ là mình chạp thế bà lì bà. Kế mùi tiết sẽ là cô bà chạp sàn. Mặt phía chú ý, kia phía lơ ba, lo nó nà ba. Chú con mà, nơi ta lo được đâu mà. Mình cựu hợp này ba. Mặt phía cắt được chưa ra? Cắt được chưa ra? Cắt được chưa ra? Cắt được chưa ra? Nhưng mà tông quỳ về Việt Nam tiêm mũi tiết đón cô ba quay nó băng vào lõm lên mà thế à, mới tiếp bị chạm thế à, ồ na bà, mới kẹt bàn thế, quăng xmai bà, thật vui, giờ là tôi sẽ nói chuyện to bà, thế à mới biết, ô đau bà, chúng tôi co bà. Thế à mùi, cho anh đi cái này cô ba, ba số, cô ba đây. Tao đi mà, mặc rộp chưa. Thế à mùi chết, tao bạt bà, tao pray mà. Lâu Việt Nam đó mà. Đó, phải bị lơ mà, lo nè mà. Kìa thả mặt đi. Thế à mới tiết, ọt xì thế bà. Long long. Yeah, lo nà bà. Ô, sàn thế bà. Bây bì lơ, lo nà, mặt sai bà. Mặt rộp như bà, tình tục ơi bà. Bùm bơ lây bà, mặt phía này sẽ về lo nà bà. Bùm bơ của môi bà, bật chộp nằm của môi này bà. Cái đây rồi. Đi tập lên bọc. Sream mầm đi. Lột tôi sẽ nói chuyện to bọt. Vì kênh bị chụp kia bà. Mặt ốc thun thun bà. Sẽ bà xe mặt ốc. Tiếc mươi mà block băng bà. Ôi nà bà. Trời ơi block bà. Tiếc
dùng to bà. Oh, gì vì một cua bà. Một smile bà. Smile một pearl ai. Này tiếc bà. Lâu mau đi vì smile đó bà. Anh thưa bà lo đi bà. Bé môi, chóm. Oh. Chóm tay play đi bà thưa bà. Rồi tôi sẽ mang chiếc bánh to vào. Yeah, mùi tiết, ạ chú tê. Lòng lòng tôi lấy chú mặt ú. Quay, chô thân ạ ô. Chưa ập tươi này bà thân ạ tôi krao vào. Chưa ập tiết bà bằng. Bao chuộc lên từ bố luôn. Lên từ sân chim tỏ đi vào. Sì tên vi sna vào. Sna tên môi, chom cô ba sẵn. Mặt phi bó chuộc băng kè ban. Bó mới chất đặt chì kèo lì mà có đây vào. Sát nào vào cột này vào. Lập bóng bơ sma đô đây vào. Thảo đi đây vào. Chị mặt phi ở đây vào. Bơ sma đô vào. Thế em mới biết cho mặt ưu có gì đây. Đi xin à. Ô, thuần nà bà. Rồng mục cho mặt mặt phi bà. Con chú con mà. Lâu mau đi bà. Thế em cho ông. Ông lông tới lưỡi quay mũi giúp cho băng mà thời kia bà tôi sẽ nói chuyện to bà thì bà thế mũi tiết hot gì đây bà để đặt cho mặt mũi chuộc mũi tiết đi sna cắt ở sát mấy bò hơi tiết hot long thế bà quăng trầm bay hai bà lời dương đô tà răng với sân mà chẳng chăm tôi sân là chết xích tí phí ơn phía đô tà răng với bà đô tà răng với sân lời dương tôi sân là chết bằng to và là tập hoa cứ làm bay tôi nâng bằng phơ vào mòi bà mặt phía tia mua cho mặt ô mê kè sát bó xì hai bà thế là mùi chết trong cô ba đại trí mặt bà nè sau cô ba tiệc xe trong mấy cây mà mấy cây chanh mà anh chỉ biết đi bà thế là tôi sẽ nói chuyện to bà thế là mua cho mặt ưu mấy đạo Việt Nam đông cho một băng bay từ crowd chung ai là tôi sẽ nói chuyện to Việt Nam với xe trong của bà tiếp ạ vấy chứ vậy bày ạ bà đây tích bà smart phía bà thưa bà lo đấy bà lột cái nông đông tía môi tẹp lê bà tuột bà lo tía môi chôl bà quân bây sma bà lo nào vì sma mà không đi bà bây sma bà
là tôi sẽ nói chuyện to bà đóm cô ba gì đi bàn buông ấy mặt úc mặt lò nà bà bầm buôn tôi nâng cầm bay bà tiệt bà việt nam tiệt mui thì tiệt là trong pet bà bay bay băng bà lon mà bà bay băng lời mặt phiền đó bà mặt phía thôi bà nói chỗ mà ngay này mà chơi như là mình chơi chết đi tự tiết đấy bà nè tiệt thay cái lọc đá đánh chát mũi tiệt liên này ồ puông hai bà đập ơi bà đập tôi lưng cầm bay bà lo mình tên là bà này bà Vesna vây gì vây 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 luôn bà tổ Vesna chúng to Vesna vây chết ăn chết đi liên này bà ô kẹt bà đi puông hai bà đập mũi bà đập mũi bà đập mũi tôi lưng cầm bay lần mò tiếp bà mò tiếp bà Vesna tiếp thai cho mình sao sao bài hát tiếp quang đập pi bà si giúp sốt bàn cuni bà Vesna nơi tờ lo giúp cốt bà chơi như lo nè bà Vesna tiếp mới tiếp trong cô ba pe chắp sát chụp băng mới tiếp treo long trắc băng của ba trên cao ba quăng hai ba mình treo của ba đi ba ngọt đi ba qua ban được cano đi ba treo của ba đập pin bay đồn đó ba hạ bàn à vả hạ bàn thế mới tiếp lại phân bài xì rồi sao biết nó phải có xe này mùi sát thế mùi vlog đã là xì đi sao bây giờ này chắc sao tục hồi mà đúng nè cắt dịch đây đâu bắt chỗ nói mất kia mà bán cuồng ấy ô xì hai có đây bà lập cuồng vùng buôn mà buôn tuần đập pi bà là mặc đồ bay bà tam tờ đây đây micro gì đây bà đội mình nhá tờ tiền mui là xì đi là cái mà sao tiếng thuần na hoặc là đa lệch băng à bảy mét bao mình mà thế mũi tiếp hoặc lò móng kẹp lên đi bằng cầm buôn đập pi buôn đã mới mùi không nhỉ thế mau tiếp đi mặt phía mà bò long long đạp off mùi block đa si hai ba snack cho luôn buộc đọc với bà đọc cho luôn đọc pi bà thế em muốn tiếp lật một rồi tiếp bà si hai bà đọc mùi đọc pi bà thì ba là si thì biết sna bà mặt thiếu với mốt si biết sna thì ba là thế em biết ọt lòn tê bà lớn đập pi đập bà đâu à thế em mới tiết
Cắm cụ ba sát. Bởi chô bà lọt bà. Mày crap bà, mày cũng crap vô bàn bà. Phải lự băng đi bà, bỏ này bà mà không bà. Ơ liền. Chanh krao bà, chanh kia tiết bà. Bà chanh krao bà, chọt kia của việc lo bà. Trong xì hai bà, bỏ nà bà. Quảng đập mùi đập bì bà, hả lời bà. Bỏ nà một mình bà. Smart đập bì ấy. Ô, smart đập bì bà. Nó hòa dông dông tôi lưu bà. Lịch bà lọt nà bà. Tía mùi tía đọc xì dê. Mấy cái đọc đọc. Đặt úp tía phí lơ ô. Vô bàn đi Vietnam với mà. Đó là Vietnam. Bỏ mùi vô bàn đi kia. Chánh trao. Lê bà ô. Sọt xoay nè bà. Chọn băng và bay từ crowd bắt vào ập chuột thế mà. Bé muối gì đây? Bình. Oh, lo nào mà club này mà, nguồn nào mà. Ô bạch bằng thiệt bà. Ô nào. Đập pi smart đô đấy bà, từng tự cuồng từng tần ai. Ôi lơ bà, ô nào bà. Mặt đi mua bà, mặt từ mặt mua đi kia bà. Tiệm bà đây bà, thừa bàn lo đi bà. Yo, kẻ sát đi bà. Mấy cách cách bà. Thiên về đây bà. Quang ấy bà. Cho mê ở CD bà. Hot play thế bà. Hot play thì ở bàn quang này cái nó bà sẽ đáy bà là bà. Chưa bà sao chưa cái lời này. Này.
chơi chung tặng lại lúa trọ và lo nào mà đồ đồ xuyên bằng đã xuyên mềm bằng chùa vây đó mà mà mặt mặt đá mà mặt kia mà đập mà vây lư mà mọi là pis mà đồn đó mà thời lo nào mà thật ụt rồi không có thân thân mà mà lo nào đầy sắt bát phật phi này bọ chênh khóc lấy mà lo mình thế mà phật phi à bà thưa bà này xe trong chênh trao một bà vật lo nè vì này bà để cho thấy chênh mà mặt xì thế bà xì ai bà bộ lịch lịch bà mệt hiên vô thế bà ô mình kìa xa bà chênh bạt cũng đập bay bạt lơ mà kêu bạt đập bay ơi bạt đập bay ơi bạt lo nè mà bay chênh mà si duy thay với bạt lo nè mà clay bạt đập buồn ơi bạt thơm đá lên một mặt phía này bạn mặc rộp tiếp là con thơ ban đấy mặc buôn pi rồi thế không biết tiết ơ có lật một còi bạn xây hai bà xây hai bà xong mà con dùm vô ca tù xa nào mà đi bà xích bà lời là tập hồ cứ đọc pram tuần lòng đọc pi bật chơi dùm nếp ban đầy khang krom cho mặt phía nâng cô bà xong mà con